Чӑваш Енри хуласемпе округсенче илем тата хӑтлӑх кӗртессипе малалла тӑрӑшаҫҫӗ. Парксене, урамсемпе тӗрлӗ лапама ҫӗнетмелли вырӑнсене ҫулсерен Раҫҫей шайӗнчи конкурсра палӑртаҫҫӗ. Пӑрачкавра, Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисенче хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Улатӑр – Чӑваш Енри пуян историллӗ авалхи хуласенчен пӗри. Вӑл вунулттӑмӗш ӗмӗрте никӗсленнӗ. Кунта Ленин урамне тата революци тӳремне хӑтлӑх кӗртӗҫ. Ӗҫленӗ вӑхӑтра машинӑсене вӑхӑтлӑха ҫӳреме чараҫҫӗ. Халӗ кунта ӗҫе пурнӑҫлама чӑрмантаракан йывӑҫсене касаҫҫӗ. Малашне кунта курса тӗлӗнмелли, савӑнмалли вырӑнсем чылай пулӗҫ. Бульварта чечек ӳсмелли лапамсем, урамра лармалли вырӑнсем йӗркелӗҫ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче те ӗҫсем пыраҫҫӗ. Кооперативная урамра ача-пӑча лапамӗсене, чечек лартмалли вырӑнсене ҫӗнетӗҫ. Куҫа илӗртекен капӑр йывӑҫсем лартаҫҫӗ, вӗсене шӑварма ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫынсене валли канма, япала туянма, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӗрлӗ лапам пулӗ. Усламҫӑсене суту-илӳ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Патшалӑх пулӑшнипе Ҫӗмӗрле хули те хӑтлӑрах пулӗ. Пионер пӗрлешӗвне 50 ҫул ҫитнине халалланӑ парк ҫӗнелӗ. Уҫӑлса ҫӳремелли сукмак 100 ҫулхи юман йывӑҫҫисем патне илсе ҫитерӗ. Палӑртнӑ проектсем пурте вӑхӑтра вӗҫленмелле. Хальлӗхе ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.